Si to panse to pa ase bon, fer tro boukou erer, sa mesaz la zis pou twa. Nou pa parfe, nou fer erer, nou tonbe, ek parfwa nou gagn difikilte pou akonplir nou bann obzektif. Me enn zafer vreman zoli, se ki Bondie kontan nou kanmem. Dan Romin 5 verse 8, li dir, "Me Bondie prouv so lamour pou nou dan sa manier la, kan nou ti ankor peser, Kris inn mor pou nou." Lamour Bondie pa baze lor nou performans. Li inkondisionel. Mem kan nou tonbe ou fer fot, so lamour pou nou pa sanze. Li trouv nou defo ek inperfeksion, me li kontan nou tel ki nou ete. Sa lamour la enn zafer ki nou bizin apresie toulezour. Nou pa bizin parfe pou Bondie kontan nou. Nou ase dan so lizie kouma nou ete. Anou priye. Bondie, mersi parski to kontan mwa mem kan mo pa parfe. Mo kone mo fer erer e parfwa mo pa fer twa ase konfians, me to lamour pa sanze. Ed mwa apresie sa lamour la plis ek plis toulezour. Amen.